Biyag di tao. Ay, ayatan ka, Maji. Sabay ko mata maayat nakmat. Arnold, sigurado ka iti day nga ibagbagan. Laglagi pa, at damay sa nga anak ko iti kinabalasan. Awan problema iti dayta. Tano asay nung lagi tinapatagkan ka. Nakasagana akmat amang ipatag. Arnold, Ikarik, di kanto paldaangan na pulos. Agbalin kanto anaragsak iti danag. aklo na, at damatrik na kan ka. Tila ang pampanunutan, kat dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Amangan no sa andak akayat aparagan ka. Ngam, addan anak ko iti kinabalasan. Siyakte masaknan iti daytoy. Saan nga isuda? Alam na. Aklunan na ko man. I love you. Ay ayatan ka mat, Arnold. Agyaman ak, Maji. Ikarik, si Kantula ang ti babae nga ayatag. Aging gatong palbiag ko. Nagado ang mabalin mo nga asawaan. Ngamjay pa'y matadanak na. Nasingpat ni Maji nanang. Nagagait. Ken na nga to tisad na iti kumpanya apagtrab-trabahuan na. Katanya kumaita. Ha? Jak kayat daya aparakan ka. Kababain. Kas kalamay ibusan iti babae. Basta ni Maji ti kayat ko. Ikalaysak ni Maji. Kati kasar mo ano at daurnong mo. Makamu ka. Jak kayat apakibiyangam ti tarakan mi ababoy kinitatang mo. No balasang ti asawaan. Wan, da kamay ti agastaws para iti panagkasar mo. Ngam no jay to pa'y matlaad da anak na ti asawaan. Ha? Makamu kang agdiskitar iti pagkasaryo. Arnold, nailaw antan. Apay, pagpapawiyam ka ni tinanapin na. Amang ano maulit pinapasama kanya. Amang ano panawan naktumat akas iti inarawit ti imo na ano obyo. Jakto ramay dun daytakan ka, Maji. Promise. Arabang na, nagkasarta kumapay nga umuna. Satan to inaramit ti kay kayat. Ladi nga tak Agam, saan ta pa makapagkasar? Awan pa yung gamin ko. Ay, tsak nat gamin makaurnong ta nagbasit ti sweldo kas company driver. Naimbagkan ka ata dakkal ti sweldo. Siyak ngay. Arnold, Iso nga agurnong tabaywan. uwan sa anak matkit di nga agganat apa ikasarkan ka. Agtinulong ta nga agur. Manang, di mo itulog kasi gastos para iti panagkasaryo ka ni Manong Arnold. Babae ka. Ni Manong Arnold at tirumbang gastos ta iso ti lalaki. Saan? Jakmat kaya't ama pasamak ti kasta. Una, uri adanak mo, babae ka lata. Iso da tirumbang gastos. Kan nadamag ko adi nakakayat ni Nana Lolit para ka ni Manong Arnold. Wan ading ko. Naamak dayta. Iso nga oray kayat na kay masyar ni Arnold. Iti balita. Jak kayat ti sumurot. Ta sigurado ang makangagak iti saan anasaya at iti inana. Ay, sapay na laing mo't asumautiin na tinubyong. Nadilaw pa'y. Ay, narigat ti makikabala iti kasya klase ti katugangan manang. Nabayagan ang adlaw ko dayta. Ngamjak matan nalapdan ti bagi ading ko. Nagayatak matlantakin ni Arnold. Ang manang, amo ka din ni Allen ti maipapan ka ni Manong Arnold? Saan pa? Sa anak pa'y anak kasagana amang ipod no iti anak ko iti kaaddat nobyo. Ay, kasaritam iti nasaya at amanang. Dumakdakkelan ni Allen. Maawatan namot siguro. Tulungan nakman ang makisarita iti anak ko, ading ko. Tulungan nak magpalawag. Sige, kung talaga desidido ka na makiinayat manan, adakan ka na itamanan. Suportaran kay tanyaman na pakaragsakam nga aramidan. Agyaman nak ading ko. Allen, naawatam ka din ang itiimbagakkan ka? Allen, anak. Allen, sumumbat ka Maawatam ka din ni Mamim? No makinobyo kat makiasawa mo.
May salang ti daddy kanti. Allen, maawatam ko man ni mami, muwan. Ubing pa'y ti inam. Kasapulan na matikad kadwa. Nang ro na inton dumakkel kan. Inton barukan, kat mga asawa kan tumatan. Ha? Nulab mo ni mamim, palubusam iti kayat ng aramidan, wan. Ito tayo ti pagragsakan na. Di ka madanagan, anak. Tanasingpet ni Tatang Arnold. Di agbalin amay kadwa nga amam. Nakasagana at tumakder kas may kadwa nga amam, anak ko. Oh, di mo pa'y kayat, tadagbalin nga amam, Allen. Iso palubusam ni mamim as sumapul iti may kadwa nga amam, wan. Tapno da kadwa na amang ipatagkan ka. Kanti. Mami, at nagayam assignment ko. Ala, ingka pa'y nga rod aramidan, anak ko. Mami. Madlaw ang maditinakam ti anak ko siya. Ay, aw-awatom latan ni Allen manang. Gagangay laang ti kas ti ajar na. Siyempre, italaan na amuan na ti amin. Iso ang gagangay ti kas ti reaksyon na. Ngampat siya kabalit ti panaglamas ti aldaw. Maawat ng tumot laang ti amin. Hikim ka man, Allen. Manang, kamaudyanan na. Naklon metlangan ni Allen ni Manong Arnold kas may kadwa nga ama na. Wan nga rod ading ko. Kat maragsakan na. Ngamin, agkaalaan na ditin mo. Uri siya ka. Maragsakan nakmat manang. Ngamin, naklon ni Manong Arnold kas pudpud no nga anak ti kaanakak. Kat dawat ko, asapay ko ma. Tasan nga agbalbalo ni Manong Arnold. Wan nga rod. Ngam saan met siguro ading ko. Nasingpot ni Arnold. Saan abarumbado? Nanang, mabalin na yawid kung tinubyak dito palay. Ay saan? Agawid ditoy? Kat ikuyog na di anak na? Ha? Di ka lagpain. Ibagbaga na giti tattao a second hand ka na di inasawam. Awan bibiyang ko kadagita at tao. Saan mo't nga isuda timang pakpakan kanyak, nanang? Apay apakibiyangan na. Kas ka lang amin may ipusan iti babae. Ha? Basta diyak kayat ayawid mo dyan nobyam ditoy. Sumapol kayo iti sabalya pag naudan nyo. Saan adito'y balay? Ay, abang ti pagupugtam titan, ay abak-bakutan. Ay, may stress ha. Kas lag bibisin iti baba ito'y anak mo. Isulat kasta tinubyan na. Kita man dagijay dua lalaking anak ta. Balasang tinasawa da. Ngam da ito'y matan nga Arnold. Kasla maaw-awanan. Kasla day jay mutlama ti babaen dito'y lubong. Ay na, mapayaya paritam. Isugarot ti kaya naman di baybayam. Uray, tanasing po ni Majay. Naggagat. Ha? An-anwam tagagat. No saan matan anasinaw abalasang. Ay, makapa-stress ti kastoy. Ay, agtal na ka. Di ka lagbahin ni tikas tangay bagpagam. Aguli makalata ka din. Di ka sumanaog ta masair matirik na ti anak ta itikas tangay bagbagam. Adan nakasarita ka pagabangan tayo iti sentro, honey. Ha? Apay? Di mo kayat nga iji balay ti pag naadan tayo? Saan? Kababayin kami ni tikapsat mo. Adamot pamilya na ijay. Diyan kaya't ang aglulubon tayo ijay. Sige nga rod. Agabang tayo no kasta ti kayat mo, honey. Alrod, honey. Agriin kan. Aldawan. Awan trabahom ita ha. Nag-resign ako, nanay. Ha? Apay? Basit ti sweldo ijay. Agsapo lang iti sa balya pagtrabaho. Saan tayo nga ita? Maginanak pa eh. Ha? Sige nga rod. Sikat ti makaam mo. Sige, aguyog kamin kinaalan aruman. Idagas kun iji pagadalan da. Sa akto mapanagtrabaho. Sige, tayo turog ko may. Aganat ka, bakit? Arnold, tangay awan pa'y matrabaho. Apay no si kapay laang ti mga itulot kini Alan iji pagadalan da.
Tapno agdiretso akmatan ija opisina. Lukas di arumwarak dito'y balay. Awan matlugan nga usara ka mangitulog ka ni Alin. Bakit? Tugla ko man. Ag-commute kayo Narigat. May mayat no dalugan. Awan tubot nga min kwarta. Tagumatang ako ma. Naimbagkan ka tadakkel ti sweldo. Sige. Siyak tulat tangarudan ti mangitulod iti anak ko iti pagadalan da. Aywan, manok urnong muna ay jibang ko. Bakit? Mabalintan sama ti gumatang itilugan. Diyak kaya't akisayan ti urno. Tapara iti pagadal to ni Alin day jayani. Basta agsawo ka mat. Alin. Jayla anak mo ti isagsaganaan ti masakbayan na. Iso ti urnongam. Iso lang ti ayan ti atensyon mo. Kaslay di kalman. Inggatangan manan iti baro abado kun sapatos na. Angam siya nga asawam. Di mo pa may gatangan mo. Asawa anak mo ta. Bingayam kumamot ti atensyon mo. Ganun mapalit. Siya ti pangrunam a panunutin ta asawa na. Apay akas tamat ti bagbagam Arnold. Saan ka mo't asigod akas taan? Pasensya kan. Ngam ibagbagak lang tipod no amarikrik na. Jack kayat ti agbalin a plastik kan ka. Angam nabayagan anadlaw ko dayta. Napatpatag ti anak mo. Ngam iti siyak nga asawam. Napatag kayo adwa kanyak, Arnold. Jack patyon dayta. Iso amin ti pagpapanan ti kwarta. Ti unong. Kasano talangin ngay. Ti masakbayan ta kasag-asawa. Arnold, maawatam kumamat. Masapul ang maisaganaak itinapintas ang masakbayan ti anak ko. Tasyak laang tinamnamaan na amang suporta kan kwa na. Ken no addaman bilang kwarta, balay ti umuna nga ipundarta, saan kat alugan. Saan abali ti balay ta adu ti maabangan. Ngem ti lugan, nangina ti abang na. Lumangabang ka. Ay, nagbayagan ti lugan. Awanan, naladaw ka na iti pagadalan nyo, Alin. Saan pa, Daddy? Ken adanto siguro mo't lang inton madamdam ati jeep. Hoy, di nakawawagan iti daddy no at tao. Angkal ko nam. Ha? Ibagam ngamin ka ni mamim tagumatang iti lugan. Tapno adda usarag amang itulog kan ka iti pagadalan nyo. Aglangan kan san. Ha? Diyak kayat, Daddy. Ay, Uncle. Nabanluga ko na nakatakder dito yung agurura iti jeep. Pati taksi, awan. Aglangan kan, tanaladaw ka mailangan. Saan ako yan naladaw, Uncle? Nasa papay. Sige lang aro din ati mapan iti pagadalan nyo. Kapaala mo, tadakil kan. Sige, Uncle. Kuray sandak nga ituluden. Tadamat kakadwak nga kuray iti jeep dito eh. Apay Arnold. Awan planong magtrabaho. Nyat kukuam dito balay yung ay. Mangan maturog sa amil at yan mong marami din na nanakaw. Ay, awan master ka na trabaho, tatang. Ay, uray ko man dalos ka dito balay yaw. Nagado ti wara. Nagado pa ti mainawan na plato di talababaw. Tatang, trabaho ti babae ti agdalos kas kadaginaw. Na, amumet amakumi kum di asawam magtrabaho. Tumulong ka Apa hindi ka mabain iti asawam? Iso pati mangpakpakan kan ka. Ay nasingkot ti asawak, tatang. Dayta ti sana nakita ni nanang ka ni Maji. Nasingpit, ken nagagayt. Ibagbaga na asaan anasinaw ni Maji. Ay, di mo gundawayan ti kinasingpit ni Majay. Sumapul ka iti trabaho ta kababain. Nagdakkelan ka bagay. Hanggang papakpakan ka iti asawam. Hay, nagalastik hasta karamain. Mami, ayan di sapatos ko. Awan matan iti nang ikabila. Nagdakkelan ta kita, madam. Di mo makita ta sapatos mo. Mata ti agbiro, saan at ang iwat, Alin? Dita sapatos oh, dita man ay. Oh. Ha? Sa bali day ta, Daddy. Mulagat ka kidi ah. Awan am-amom nga ubing. Ala, pumanaw ka dita, Arnold. Tasyak ti mang sapol iti sapatos ti anak ko. Di mo pagpupudutan ni Allen. Gaputa saan ko ana itad tikid-kid daw ang akwarta? Pagpupudutan mo ti anak ko. Ket, anya ti kayat mo mapasamak? Kumarit kan? Karitin na kon? Ala anak kong ingkan isagana ti bag mo, ah? Tasapulog ti sapatos mo. Panawanda kami dito yan. Uwan, Mami. Alin,
Apay anabasa to'y flooring. Nagtagtag namin titimba nga insakdok, daddy. Kat, muna sama! Nagawan kat nga among maubingay. Ingkaalaan ti map, ta imap mo. Uwan, daddy. Di nakman awag-awagan iti daddy. Tasan ka nga anak. Agraramat mong ubi. Ha? Sorry, daddy. Ala, agunay ka. Nagginad kang ubing. Imala kalauna iti inam. Alin, apay ana ulimak ka. Kasla nagunag ti pampanunod naman ako. Awan na lang. Adda ka di kayat mo agatangan, anak ko. Sige, spoil them tanag sadot nga anak mo. Gatang mamin na kayat na. Ito lang araw din ito balay. Pagatang pa pagatang. Ha? Ala, umay ka anak. Mapantay di balkon. Taijay ti pagsaritaan ta, anak ko. Saan adito'y salas? Imo yung ni Tata Arnold kanyak, mami. Di na pa yan kaya't nga awagak iti daddy. Anak ko. Kanayon nakpugkawan. Isa makigigtutak. Ala, ag-relax ka, Wan. Ikaw na'y ang manunod, anak ko, Wan. Bayan, tapanunutak ana imbag. Noan niya tirumbang nga aramida, anak ko. Mabisinak, machi. Agaw kayo di ka nagta. Subuan na ka? Inaldaw nga agbartag ka, Arnold. Kastalatan ti aramid mo. Agaw kayo di ka nagkuna. Alin? Ayan mo! Kumay mo yung katante sapatos ko. Di mo disturbo ni Allen ta nakaturugan. Ringam di senyorito ng anak mo. Ako pa muna trabaho mo. Di mo pa ila pagdalawan. Anya? Ala, inton bigatan ti panagsarita ta, Arnold. Inton mamunawan ka. Apay, papanan nyo nga gina. Nakaimpagi kayo, mate. Agawid kami ni Balay, Arnold. Anya? Apay nga, kutsak nga panawan lak ditoy. Anya nga iti pagbayad ko ti abang ditoy. Problema mo dayta. Maji, apay ang kasta kamatayin. Agasawa ta. Di na kumamot panawan. Lading ita. Ngem diyan kun mairusok ter aramidam iti anak ko. Kanayon mo apagpupudutan no adda di mo magustuhan kanya. Ha? Diyak pulos pinagsawan iti agkakasakit ti anak ko. Si kanto lakit din. Laglagi pam, Arnold. Saan asika tinagtaudan ti anak ko? Ken kang runaan ti amin. Saan asika ti mangpakpakan iti anak ko? Iso nga awan karbangam amang buka-bukaw ken mangpagpabain ken kuana. Sorry, Maji. Pakawanan na ko ma. Agsinatan, Arnold. Ha? Iti mano abulan a panagdanata kas agasawa. Ado dagiti nakitak adyak kayat nga ugali. Ha? Iso nga agsinatan. Total, saan ta mata nagkasal? Maji, pakawanan na ko ma. Di na panawan. Sulit at nagkurangak. Promise. Malamin na. Maulawak. Masakit ulak kan tintero bagig. Ay da, kasanungay da ita. Sapay awan kwartami iti amam. Anya nga iti pang pay-hospital mi kan ka. Banda ni nawaga kapag itaray di ospital ka ni Arnold. Bakit? Ay kasanungatan. Awan kwartata. Anya nga iti pang hospital takin ni Arnold. Alangan abay-bay anta dita. Ipadoktor ka na. Tanay sa balin ti Jarna. May remedyo ti kwarta. Tinapatag agimbag ti anak ta. Ay, no apay mat ngamin anagsina kayo kini Majay. Imbes nga da mga sikaso kan kaita tagsakit kan Arnold. Daa. Itataka sa pulan ni Arnold titulong. Kasta ti bagam. Di ka lagpain. Imayak takayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka, Majay. Pudnaw asaan ka akayat ide aparakin ni Arnold nga anak ko. Ngam saan itaan. Maawat kaan balasang kaw. Isa pang asim ko ma. Urnusin yaw ti bagbagiyo iti anak kaw. Lading itak nana. Ngam awanin panagayat ko
kini Arnold. Ha? Ay, maalang arod Di ka mabalin apilitan no talaga adimon kayat ti anak ko. Pasensya kayo la kumanana. Kat, kumustan ti anak yo? Nakaruwar ka din iti ospital. Saan pa yung araw balasan ko? Ngamain, at natakwatan da sakit na. Iso nga agpaagas ka upay ijay. Anya? Ala, ano san yun nga asikaswan ti anak yun, nana? Ate, awatin niyo kung matitulong ko kada kayo. Ay nagyaman ak balasan ko. Ay dakala tulong da ito'y para kini Arnold. Hulit, Majay. Suri itinay-sawsawang ko iti kalabas kontra ka. Ala, lipatin yun day dyan, nana. Kitla dingitak mat, nadyak mapatganti kayat yung ama pasama. Ngamin, ingkarik iti bagit. At ilangan anak ko ti pangibok-buka, iti panawan ko. Biyag. Tita. Sheila, ag-overtime ka din? Ibagbaga ngamin ni boss nga da ka no overtime ita. Saan tayo nga overtime? Nagkari tayo kada manong ria sumabat tayo iji buffet. Kas pang welcome dinner da day kada tayo, isama pan tayo. Ay sige, takas ako ni boss, parang palubusan na tayo. Ay, nasayaat mat no saan tayo nga ag-overtime. Ani, marik na kunti banog ko. Cheers! Para ka nagiti kabarbaro akatrabahuan tayo. Sapay kuma, tamagon uyo ti arapapyo para iti pamilyayo, kan para iti bagiyo. Cheers! Mga new friends, pasensya kayo, medyo nalatawa. Nagpauitak pa yung amin iti allowance di kakaiso ng anak ko. Awan problema. Ay, isugayam ni Sheila. Isumot ni Melly, ni Ana, kanda iti daduma pay. Adapay dita ni Maria, Hello, siyakmat ni Nestor. Kamaudyanan ha, naadtaan tayo matlangan iti katrabahuan ang napipintas. Sana puro barako ti makikita. Naangaw ka matgayang manong Nestor. Ala, ikakiti mangala iti kanamon. Sana tila ibagbagam. Ken may sa addan asawa ken nobyo dagita. Ha? Ha? Asino ti kadwayo asimang pad, daddy? Di ka natagari, anak. What? Doon niya ti makita. Di may pagbagay ti sa balay. Ha? Iso ni Nanam Akaril. Maturog dito balay. Kat di mo ko maibagbagay ti sa balay. Nga na pinaturog ko ang babae dito. Wen? Daddy? Anyat sang sangitam apo. Ibagam kuma. Ni daddy, lola. Apay ni dadim. Anyat inaramid na kan ka. Adda nga insang pad na babae ijay balay. Kat maturog iti silag da daddy kan mami. Anya. Jak amo no ibagakin ni Maria nga anak tati imbaga ti apo ko ta lakay. Kat di bagam no ilimid mo. Kasla kun konsinti mo, day manugang mo, no kasla. Lakay. Nagpuskol kit di ti panagrup-rup para di alalaki Di pala sinaan di anak ta. Di pala saan na mo nagkalay siya. Ay, amangan no ma-stress di anak ta ijay apro. No maamuan na tar-aramidin ti asawa na. Basta'y bagam. No di mo kayat nga ibaga, siyak mang ibaga. Kan alaan tan di apo ko tayo di dagusda. Sana nasaya at tikas di makikita na nga aramidin ti amana. Maria, nalpas mo ka din jay papaaramid ni boss kan ka? Wan, umakarak to iji bangir, kalpasan ti pangaldaw. Talagang ipaparash ni boss Nangag ko nga ibagbaga na iti nga umay ka no di manager no bigat. Saan na bale? Malpas ko day iti agmalam. Agpakada akto. Tadyak kaya ti ag-OT. Naurnong timurang ko. Awanin usara. Mabaling ka di akadwa anak, Sheila?
Tadyak pa'y unay amo ti turturungak dito abroad. Naimbag no adda kadwak, tanaturada. Adu pa'y matsyar aramiga. Malpas ko siguro na dyan no agoti Ay, alangan rin. Saan na bali? Sa anak mat siguro ang mapukaw. Ay, ni Mang Nestor. Iso ti sumungan. Mang Nestor! Umay ka dito yan. Magkisango ka kada kami. At dapay may sabakan ti atugaw dito eh. Ay kaya ba na? Nagrigat ang biro kiti bakan ti atugaw. Nagado ti tao. Uwan nga rod Ay, anda ka ti overtime yun malam. Awan o ti may alalaki ita. Ay, mabalin ka di akadwaan ni Maria. Mapan kumakano agatang iti daduma kagawaan na. Ngam di na unay kabisado ti turturungan na dito eh. Kasta ka di? Una, kaduag. Pambarak mo tanti agatang iti gamit ko. Hala, agkita tanto nga ron kalpasan ti trabaho tayo, Maria. Ay na, agyaman ak unay Manong Nestor. O sige, urayan kanto nga ron i-JK inton malang, ha? Wow! Nagdakkel mat day ti supermarket nga imayan tama nung Nestor. Nagado a chocolates, vitamins, badbado, gadgets, kan gamit apang kusina. Wen, Pasig a US products na ito eh. Dito'y kami nga gat-gatang ka na dumang karkargami iti balikbayan box. O niya, nalpas ka din. Nagbayad ka, tayong tamangan. O sige Manong, intangarot ang bayadan. Tauray siya kat marik na akong tibisin ko. At iti menu, mangkita ka niti kahit makanan. Kaya hindi ka matanagan, tapos siya timang bayad. Ha? Ala, kababain mat amanong. Siyak lang arudan tinagkid daw iti pabor. Siyak pa iti ilibrem. Awan problema, masit labanag na ita. Mang Nestor, si kalangan ti agorder. Tadyak pa'y kabisado dagiti putahe da. Basta saan aji nagasang ti para kanya. Kasta ka din? Sige, tendak nga roda na order. Agyaman ako na Mang Nestor. Nabsuga. Ay, kasladyak ka ba ilan ti tumakder gapo iti busog ko. Nasaya at mata na gustuhan. Dito'y kami ngamin amang mangan. Basta no, mapan kami iti dati lugar. Kasta ka di, Manong. Ay, mabitlaan. Inakpay agsiay. Urayan kan tulatan ijerwan. O sige, tainlak mo tarak bayad. Agita tanto ni Jirwar. Anyat mapaspasama ka ni Maria. Aksang sangit mo eh. Sapay, tududwa kami ang nagkuyog. Manalamin ki pampanunutan na hindi makakita ka na kami. Pasit ka man. O Maria, anyat mapaspasama ka. Aping aksang sangit ka. Anta ka din nasakit iti bagim? Nagsakit, Mang Nestor. Ha? Tiyawanan ba ingarman? Nangyawid ka na iti babae ama si ko iti balay. Impulong kanyak ti anak ko. Anya? Ne, mapit lang. Umawag ni boss. Sumbatak din. Maria, umay ka manganan. Awan ganas ko amangan Sheila. Sa anak ama bisi. Ay na, saan ka kumapapektaran iti inaramid ti asawam? Di mo papasan ti bagim. Agpatip ka kakiti. Panubok laang na iti biyag mo. Diyak lang amin matukod ang panunod. Noon niya tinagkurang iti asawa. Awan mat nagbasulak. Ngamno apay anaramid na tikas di kanya. Apay aliniputan na. Sana maikarikan ka dayjay. Ngamin, nasingput ka. Sana mapagtalkan dayjay lalaki. Iso alipatan mo. Sheila. Mala, mangan kakit din. Di kag bisbisinuan. Di mo baybay antibagim, friend. Para iti kakaiso na nga anak mo. Sheila, kumusta ni Maria? Masyanak nga rod. Saan sapay ang makaturturog. Basta mariingak iti rabi. Mangag ko ti sa ibok na. Pinaayaban da kiti office itay. Dinamag da, no apay nga absent ni Maria. Imbaga ako natipod no. May papansin naramid nila kayo na. Uwan Manong Nestor. Mawatan mo't siguro ni Maria na imbagam tipod no. Tano saan ang mga numaawol.
Kat amangan no isupay tagbalin arason, apang irilisan daken kwa na. Nanang, humay ko kumalahan ti anak ko. Ladingitan, ngam saan akayat jay anak mi nga agsubli ni Mia iti sidong mo, Arman. Pasensya kan, ngam nasakitan iti husto ti anak mi, kapo itar aramid. Pakawanan da ko ma, nanang. Saan asyak ti pagkitawam iti pagmakawan, no di kat di anak mi. Kat ladingitan, Arman. Saan mi nga itad ti apo ko mi, aging gaadi umanugot ni Maria nga anak mi. Talaga nga awan pa nagbaliw ni Arman. Sa bali man na babae, nakita ka kadwala hindi kalman. Anya? Ay, naimpaglakit din ta saan da nagkasar iti anak da. Iso na laang tada anak da. Kaasi ti apo ko ta, no agsina dagiti dadakil na. Pagan alom nga iti kasya manugang, ang balin na akalbaryo ti biyag di anak ta, no di na sinaan na jay. Unarod ah. So adi mo palubusan di apo ko ta, no umay alaan di amana, bakit? Kumusta ka, Maria? Nasayata na ka umay ka dito dinner party ti kumpanya. Talo nga aldawan nga absent ka iti trabaho tayo. Wanarod. Nakapagpanunot ako. Kan limang antibarukong ko. Agyaman ang kalagin ibalakan ko. Awan na nyaman na. Ay, kayam. Uro-urayan na ka ti boss. Ada iti table na, oh. Kasauna ka kano. Alangarod, friend. Tainak pa ijay ayan da boss. Sigurado ati may papan iti panagabsen ko iti talong aldaw ti bagana kanya. O sige, Maria. Sige kakatwa, rugyan tayo di mangan. Inak mga lay ti karnya sidan tayo. Mangala ka pa iti shrimp, Mang Nestor. Tamapan kami mat mangala iti side dish kan salad. O sige, yan tangay awan trabaho tayo ito'y bigat. Uminom tayo kit di. Uray kasag paminsan lang. Basta manong ray siguradom lang nga kabaalam nga i-drive ti pagluganan tayo. Ay nandi kay agdanag. Kontrolok ti aginom. Nag-chat ni team leader tayo. Iso ka no ti mangitulod ka ni Maria. Ala, amang ano, damot dakas nga ramitan na itigayim tayo. Relax sila. Nasingpot ni team leader tayo kan baruday jay. Anya nga iti amu tayo. Baka isunti ka forever ni Maria. Sa bagay, ngam kasgayam, ikararag tayo kit di makabirok ni Maria itinapudno a lalaki ang mga yatkan kuana. Maria, kadwanak man ijay sauna. Manipod nag-winter. Jack pa'y nagling at apulos. When a friend, day talagayam. Uray ta Domingo ita. Kan mesa, awan ti aramida. Daan na kan melingay. Umay da ka di mat. Saan? Tamapanda ka no maki-fellowship. Kalpasan ti sauna ta, mapantantumat makimisa. Eksakto. At dati pang 4 o'clock a misa ijay. O sige friend, nabayag mat ng ajak na kimismisa. Oh, at 20 drinks mo, friend. Naibus ka no ti lemonade. Iso nga anusan ta na to'y iced tea. Agyaman na friend. Ay, gayam. Kumusta kayo mutan ka ni team leader? Amo ka din dagiti naganak mo nga dan kaayan-ayat mo dito eh. When friend, amo pa yan di anak ko Imbagak pa yan di plano mi nga agawid iti Pinas. Sakbay nga agkasar kami dito Nakadesisyon ka kadi talagan, friend? Amo matan, sabali ti kaugalyan da dito eh. When friend, kan mariknak anapod no ti panagayat ni Anthony kanya. Di ka madanagan, tanasingpet kan man nakaawat ti nobyo. Kit nakasagana amang ibilang iti anak ko, kaspud-pud no nga anak na. Nasayahat nga ro ano kasta, friend. Kat itapay laan, kablaawan kan. Kat sapay kumata bendisyonan ni Apo Diyos ti relasyon nyo. Agyaman akmanan, friend. Kat amo ka din ni Arman nga dan sa bali ang nobyong? Jak amo, friend, tain black kun. Kanjak pulos kinasarsarita, manipod na amwak anang isangpet iti sabali a babae iti balay. Angam kasanon ngay, no agwala, no agawid kayo. Namwak ngamin ang nagsinad a kanungot lang iti babae na.
Kanimpod no kano di babae asan nga iso ti amati si Kugna. Awan mabalin na. Tasaan kami mag-anag kasar. Ibagbagak idi nga agkasar kami. Ngam di na kayat. Ay, Ket no kasapulan nga agkid daw kami iti protection ti pulis. Aramiden mi, friend. Nanang, tatang, ay nanak ko, may liwak una yan kada kayo. Kasta kami ba't ka anak ka o? Wala Kan na. pagyamanan may kini Apo Diyos. Tanakaawid ka si kakaradkad. Wala nang. Ayun gayam tatang. Nanang, sumarunon to kano ni Anthony. Taada pa ka makam ng aramida na trabaho na. Mapan kun to sabdan iji airport intun bigan. Sige anak, kanun gayam, kaya't nakakano ang makasarita ni Arman. Sige tatang. Kasaritak ni Arman iti maudi agundangay. Mami, sapay ko mata mapakawan mo ni Daddy. Saan ko nakidawon nga agsinubyan kayo? Tinapatag, mapakawan mo. Ngamin, no agsubli ka ija abroad, pakiasawa kan. Andan tun sa bali a pamilyam. Ngam siyak a mabati diti Pilipinas. Ni Daddy laangan ti kapamilyak. Sorry anak. Takas to iti nagtungpanan ti pamilya tayo. Sapay ko mata maawatan na. Di ka madanagan. Alaan kan to iti abroad anak ko. Basta saya atom ti panagadal mo, wan? Wan, Mami. Naimbang nga orasyo, tatang. Ada ka din ni Maria. Ada, itay pa nga urayon na ka. Ala, sumrak ka ba raw? Agyaman nak, tatang. Kumusta kan, Arman? Nupay na sakit tinaramid mo kanya. Sana masampol nga agsupit ka. Pagsaritaan ta iti nasayat da ito eh. Noan niya tirumbang nga aramidan na para ikanak. Maria, talaga ka diyan na po kawanti panagayat mo kanyak. Hindi na ka din maawat nga asawam. Pangasim ko ma. Ikanak iti gundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Ikarik, sika lang ti ayatag. Saan akong nagbabae? Promise, Maria. Nakapagdesisyon ako, Arman. Kat saan yung nagbayo ti Panginoon ko. No kayat mo, agkasartan iti kabaitan na panawan. Basta agsubli ka kanyak. Sumangpat inton bigat tinobyak, manipod abroad. Umay nakidawan ti pangmalubos datatang kananang. Ta ikasar na kon iti sumaro no abulan. Iso asapay ko mata maaklon mo rin. Pakawanan na ko ma. Pangasim, saan mong aramidin ti kastoy kanyak? Aklong na ka nagbasulak. Diyak nalabanan ti sulisog. Ang pangasim ko ma. Awatin na kumamanan. Kasano pa yun ti anak ta? Napakawan kan, Arman. Ngam kas iti kinunak. Nakapangidamakan. No may papankin ni Mia, di ka madanagan. Tasya kunti makaamukan ko na. No kayat na. Sumurot iti ako. Tamabalin ko mat ngay kuyo. Ngam no kayat namat dito Pilipinas. Agyan na ta iti sidong dananang kantatang. Mabalin mo matlat na asarungkaran no kayat mo. Ngam di mo mabalin ayawid no awan pamalubos ko. Anya? Ken pangasim. No makasapol kan tumanan iti babae ang mangayat kan ka. Ayatam ko maitinapod na. Ken kang lunaan ka. Ikasar mo. Saan nga ay ayam ni ayat, Arman? Tanarigat ti makarma. Laglagi pam kumaday ta. Di mo sayangan wano dadaalan ti panagtalag ti partner mo kan ka. Ta oras sa nadadaal, narigatan amay sublidan ta. Alaga gayam di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyang ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Miss Rowena Palacio.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Biyag di tao. Oh, apay akas na tila nga masimang puwatlakay. Apay aya, pagdamdamagan ka. Naikata kay ti trabaho, bakit? Anya? Iti kinado ti mabalinda nga ikatan. Siyak pa ilatin ikat damat. Ay, kasano nga roditan? Mangsapolak iti sabali apang gadak. Agdamag aktuman ka ni pare Tino. Barang addaam muna apakitrabahuan. Ay, rumbang laang lakay. Nas ka namang sapol ka adagos. Amo mata kasapulan tayo unay ti kwarta ita. Nang runa kat agad-adalan ti inauna nga anak ta. Apay nga, yasikapay lang ti inikat da, pare. Tsaka mo pare. Amumutan na gadya katrabahuak. Nagado ti sip-sip kadakwada. Sa bagay, naitati sana nasaya at nga aramid, ti may sa pagtrabahuan. Iso ngay maya pare. Tadamagan ka ko ma. No, adda mo mamabalin na pakitrabahuan. Anda no kayat mo, mapan kay jaya nila kay Pedring. Agsapsapon kami, ti regular nga trabaho iti farm da. Kastaya. Wan pare, iso ano interesado ka, in ka makisarita kin ko na. Saan mo tako ripot nila kay Pedring? Iso masigurado, nga umdas para ken ka, ti pasuldo na. Agyaman ako na pare ha. Mapanak man nga rod ita. Damagak nila kay Pedring. O anya, kumusta? Nagsarita kayo ka din kanila kay Pedring? Wan bakit? Mangrugi ako nintong bigat. Ay, naimbag man, tawan pa'y tinabirukan na kadwana ko may farm na. Wan nga rod. Kan naimbag. Panaibaga adagos ni pare Tino. Ay, naimbag lakit din. Kunakla no mapadasan tayo magdan ti mabisina. Ay, jakmat itulok detan ba kahit? Iso apagyaman ha. Taadda nila kay Pedring apakitrabaho. Kumusta nga, iti pa nagtrabaho kanila kay Pedring, pare? Metla tamat. Iso na lang ta. Ay, Apay nga tsinay ka. uray ka sa no tigagat kong agtrabaho kan ko na. Kurang matimat-mat gadat. Nang runa, gatsak lang tagtrabaho. Saan mo ta makatrabaho ni kumare? Tagaw, awir ka dagiti anak mi. Kasta talaga tibiyag, pare. Handa kumamot tag-sideline-an, tag-sideline-up. Na yan nagagat day ta. Una, anya ngay nga rod. Katadamot nga rod, pamilya na taon. Siga mo ti masabat ko, Sandra. Naggapuam ngay. Nagapuak man ijay turod, ading ko. Turod. Anya nga tinaramid mo, Ijay? As usual, nagaramid ak iti content ko. Content? Imbag lang adda i-post ko manen iti page ko Imbag lang nga umdas nga igatang iti abasto. Kaya't mo asawan, kumit kita ka ni tikasta? Wen kapsat, iso apadasam matan. Awan dakes na no ipadas mo mat. Anya ti amom ngay, no agbum mat no bilang laang, iso apadasam mo. Oh, anya day tayo imot mo lakay. Ginatang ko ijay ili, bakit? Usarak man nga grogi nga agblad. Vlog? Win, padasag, tikas iter aramida ni Sandra. Isugayam ti source of income na. Anya? At damat inaramid ko na page ko. Dito lagi pusin ti aramidak. At damat din sumagmamano a followers ko. Iso mauawis mo tiriknak nga ituloy ko. Tabarang agmilagraw. May kawa na. Awan dakas na. Nasayaat mo, tanapanunot mo day talakay. Nabuyak ti vlogs ni Carlo itay. Ni Carlo nga asawa ni Rika ti bagbagam lakay. Wine bakay. Agvo-vlog mo tunaya. Wine. Adumot tayo ti agboy-boy at ti vlogs na. Sa pala ko maata agtultuloy na itay takto. Hindi sana mabayag kat kumita mo tayo. Naikawa na. Ay biro kag tumama. Tabuyag taw. Iso pa ya may nayon abuse na. Un bakay. Suportaran tayo ni Carlo. Kasaan lang nga para ti bagina. No di kat para ti pamilya na. Opo, congrats pare ko. Abay pare, kung congrats ka matay. Congrats ko na
ta umado ti followers kan views mo ti social media. Oh, siga kay dimot pare. Kita kan samot kan pare. Ang tamad ba, Seth? Umdas nga igatang iti kape. Tama. Bilibakan ka. Makaliliwang kami nagiti ipupos mo. Iso ti kayat nagiti viewers. Ay, uwan pare. Iso pagyamanak mo ni Sandra. Kapag tayo nawis na kamang lugi. Uwan pare. Iso itultuloy mo rin tarinok yan. Masigurado. Dakil ti maitulong ti panag-vlog mo iti pamilya. Agyamanak pare. Nagasat ka, Carlo Barao. Tata? Manula nga bulan ti napalabas, manipo di tinangrugi ka nga vlog. Kumikita ka matay. Uwan nga ron, tata. Kinapod mo na, Jack mo't expecta rin nga agbum ti vlog ko. Yala, itutuloy mo na ito para iti pamilya. Agyamanak iti encouragement yo, tata. Wala naman na Barao. I am your number 1 fan. Agyamanak, tata. Naimbag ka pa eh. Baro ka na yun dagiti idea ay upload mo. Si kakit di mo, saan mo? Buy-buyak dagiti pupus mo. Ay, ikanak man iti idea. Idea? Tay talaga yun. Umay kan to ije balay kapsat, ikan ka iti idea. Sigurado ka? Ay, agyaman na kapsat ah. Awan ay nyaman na. Awan ti sabaling agtitinulong no saan ada tayo. O sige, umayak to ijayan nyo kapsat. Tani, awan mo tin mapanunot kong i-upload. Manumot tin nga daw nga awan in-upload ko. Gaputa, awan magkangarod idea ko. Awan parikot iti dayta. No idea laang, ado ti idea. Ah? Suportaran ka, kapsa. Ni, aldawan lakay. Di ka kadima pa nagtrabaho ita? Saan ba kayo? Aginanak, mamay. Agina na. Apay, nagpakada ka kini Tata Pedre nga saan ka mapan ijay? Uri sa anak nga agpakada, ayos laeng. Awan parikot. Ikatinak, ikatinak. Ha? Norarigan kat saan nakasapulan nga agtrabaho akpay kinkwana. Sobrang tikit kita iti pa nagva-vlog ko. Ay nasaan kumamata kasta alakay? Rumbang lang agpakumbaba kalatta. Oho? Ngamin, no saan ka nag-vlog, aging kay ta, no mano ti matmat gadam iti farm ni Tata Pedring, isulat ta. Ni, kanya litang ay bagbaga mo? Lakay, kasi tinakunak, nasken agpakumbaba kalatta. Di mo itulok abaliwan ti kwarta ti ugali kan kinataong. Nagadungay bagbagam. Makauma. Amom lakay, at iti mang ibagbaga alimas tong kanumatan ni Carlo. Ha? Wun, san lamay sawon no dwati nang ibaga kanyak. Apay ka na ba kahit? At dapay ko nagkunak kanyak. Asinong batan na kano ni Pedreng gapula ang tainungtan na. Asan kano ang nagbakada asan nagtrabaho. Anya? Jak ninamnama nga agbalbaliw ni Carlo. Intulok na mo tinabinaliwan ti kwarta ti kinatao na. Una yan ni Carlo. Sana nasaya at tikas niya nga raramidan na. Panagpakumbaba kumalata ti kang runaan. Saan ko mangagpaituray dan yaman na kinabaknang. Napanak na ki-birthday di Rabi, jaya ni Pari-Gari. Di ka pati may pare? Sika kit di mat. Among matadya kon umat atindar iti kasta pasken. Ha? Ay na, numapanang iti pasken. Mapan lang makipangan. Oh, sana rin. Anya? No kayat ko timangan pare. Di mapanak langin gumatang tasya kung tagluto. Kabalak mati gumatang iti anyaman ak klas iti makan. Ha? Puno ti bagbagak. Makan man wano anyaman dita agamit. Kabalak agatangan itan. Anya? Iso adya kon mapan iti anyaman na pasken. Ulitat pare. Kabalak ti gumatang iti anyaman a foods. Ay na, nakagatang kabugaya mo ni Tibarualugan mo, Carlo. Wala na. No ti panagkunayo ko saan ko akabalan ti gumatang tilugan. Ay, nagbidot kayo. Ha? Uray manualugan na. Kabalak agatangan. Na, apay nga yung kasta mo tanti pa nagsasaom. Saan kumamata kasta, abarok? Nagadungay bagbagayo manin. Panawan dak man dito, itawan oras ko makisarita itikas kada kayo. Ha? Ay, awano na talaga. Nagbaliwan ni Carlo. Saan na kasi tisigod nga muna pa'y tagpakumbaba.
Wala nga ron bakit? Saan pa yun ang makasarita iti nasayaan? Diyak magustuhan ti ugali na ita. I-unfollow man langan. Diyak kaya't ti pan nakisarita na kanya kitay. Uray siyak, hindi na minsan pa nga aldaw nga inyan follow. Nasa Iraq nga iti panagsasaw na. Hindi na minsan na nagsabat kami. Una yun, Dayjay, Carlo. Nag-vlog laang ng namin pinsan mo ta na nagbaliw ti ugali na. Limpas tog na runay. Isaw tayo tao asa narumbang nga bumaknang. Nga po na mangibadig may. Urang nalagan nga ibaga na akabalan na bayadan ti biyag ti tao. Baybay amon lakay. Sapay kumaata makamiris tumit laang. Imbag ta nagsabat na, kabsat. Chatak at chat kan ka, ngam di ka mag-agrep-reply. Amumutay na busy ka kanayon. Awan panawin ko nga reply. Nang runa, no saan mat nga importante. Anya? Anya, yati i-chat mo kanya. Kwa, adala ang matjay isan ko kan ka nga idea. Aramidam a content mo iti vlogs mo. Unay kamutay. Awan na. Diyak ka sa pulan ng dagiti idea nga ititid mo. Anya? No bilang man adda pa'y idea, ay kat aramidam lata content mo na. Uno saan itid mo latan iti sa bali a vlogger. Apay ngay akas na kamutan nga agsasao, Carlo. Saan kumamat akas ta, ah? Adulakid nga bagbagam. Imbagak lang aro na jak kasapulan ti idea. Ado ti mabalin ko apagalaan iti idea asaan la sika. Ken may sa kabalak kag bayad. Saan ko apagtatakkunan dagita? Kunaklakit din mo siya klang tinagaramidan ni Pare Carlo iti kasta. Naramid na paigayam kit ka. Katuan, urayak lang na bainan iti kastingin bagana. Paano na talaga? Namimpinsan na nagbaliw ni Carlo. Sipod ng rugi nga vlog. Nga rin, di nalakit pinanunot nga uray kaskasano kat adamat na itulong ko kankwana. Nang ro na iti vlogs na. Imbagam kumakin ko na, parang agnakam. Bayam, adan tulat tamot andaw na. Makapasair itirik na. Nagkakwarta lang ang gapo iti vlogging kat limpas tumatan. Kung gano'n, nagngatumot ti pa nagkit-kita na iti bagina. Adun kita tao at tinagtagibasit na. Iso apan sinam ka diti page na. Bumababa ti views na. Kasta? Uwin, nakitak idi na minsan nga aldaw. Sa bagay, awan pagtungpalan ti tao analastog ken pangas no sana bumaba. Apay akas na tilangam. Kas laburido ka lakay. Kit-kitam lang aro nga aburido ako. Damagan pa yan. Apay aya. Bungas basit nga ro dagiti views ko. Basitan dagiti agbuy-buy iti vlog ko. Naksayan pa iti followers ko. Katanya pay latnam na maam ngay. Iti kasta nga ugalim talaga bumabati views mo. Adun tinapasakitam. Nasair da. Iso ngayon follow dakan. Anya? Ay na, uray siya nga asawam. Jak magustuhan ti kasta nga ugalim. Saan ka matasigo da kastakot? Ha? Nagbaliw ka lang idi kumitkita kan iti vlogs mo. Iso ngayos lang ang kanyak no bumabati views mo. Barang mangrik na kamat, Carlo. Oh, si kamot gayam, kabsat Carlo. Itaman pa nga imay ka dito bagay. Uwan kapsat. Imayak, tada na patag nga ipagakan ka. Ha? Pasensya ka kuman kadagiti na isausawang ko. Naglablabas sakit pa nagsasahok. Iso nga mo ka nasahir ko tiriknam. Nasaya at na panunot mo dayta. Naamiris ko amin na bidot. Ken panaglablabas. Dagiti bagbagak ide. Bimabapay kid din ti views ko. Ken makmaksayan ti followers ko. Imadupay kid ti bashers ko. Ado ti akong comment. Isa na nasayaan kontra kanya. Agam, amok aga po dayta iti saan na nasayat nga aramid ko. May salang ti kayat asawan dayta. Amo dagiti followers mo ti saan anasayaat nga aramidam iti padam a tao. Ngam nasayaat tan naamiris mo ti panaglablabas mo. Uwan kapsat. Naamiris ko amin dagita. Kat makasagana nga agbalew para iti pamilyak. Na ikaw iti tandaan Carlo. Tata, Sa kubayan ang rugi ka iti panag-vlog mo.
napadas mo amin arigat ti panagbiag. Blessing day ta para kan ka, nagro na ti pamilyam. Banag, asa narumbang ay panakil, wano aramata mangibaba iti pada matao. Ha? Ti panagbalin asikat, saan kumaan lumakil ti ulo, kung saan ang umato ti panagkita na iti bagina. Rumbang, ang napakumbabalata. Pakawanan nak tata. Aklunak ka nagbidotak. Aklunak. Ngayon tulok ko abaliwan, ti kwarta, ti ugalik. Masaya at lukas ka. Kahit sapay na kuma, tasaan mo nga aramidan lang iti banag apakasairan, tirik na ti sa bali at tao. Ikarik tata. Agbalbaliw akon. Uray dagiti sigod agagayam ko. Kat likliklikan ta kon kapoy ti ugalik. Mala, adalkin ka na ita, Carlo. Awan na saya at apagtungpalan tinapangas. Tandaan ang na ita, baraw. Yamanam tanyaman a bendisyon a sumangbay iti biyag mo. Di mo aramatan day ta amang tagibasit iti pada matao. Tawan tinasayat ngayden ti kinapangas ken kinapalangguan. Alaga gayam di tan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. God bless! Biyag. Ti tao. Kurang day to intadyo a kwartak nanang. Anya, kurangan pa iladay ta. Ito yan na. Kinayon mo iti kwarta. Thank you, tatang. Iso alab na love ka kat. Tasan ka na imo, tatang. Yala, mapan ka nga rudan anak. Tama nga lumala daw ka. O sige, mabanak nga ro din, tatang. Nanang. Andring, spoiled the madlaunay ti anak na. Mairuam iti dakil a kwarta. Gapo iti aramidam. Bakit? Kakaiso na nga anak ta ni Vina. Pasat ti panang ipatid ko kenkwana ti aramidag. Wen ngam saan nga ta ma-spoiled launay ni Vina. Gapo kan ka naka. Saan? Danag mon aya. Nanakam di anak ta. Patsya ka di nagnawayan kinasaya at taan naganak na. I love you, Vina. I love you too, Alfie. Sapay kumata din nagtulukuan. Mabalin ka din nga ramidag ti kasta. Kat si kalati ayayate. Si kati kayat kong asawaan. Kasanon nagsikugak. Agsikog kalata. Ready ka nga agbalin nga ama? Wana, takdiran ta, Vina. Ay, May atit diya. Tapno dan pang tenglakan ka. Napintas ka, Vina. Kinapod mo na mabutbutang nga. Ang mga naisukat na. awan tirong ba nga pagbutngam. Tasi kalaang di ay ayatak. Kasta akmat kan ka. Apay anarabyan ka si Mang Pat Vina. Nag-research siya kay library, nanang. Sigurado ka. Uwan, nanang. Ala, sumrakan. Ganda ni inaldaw ang marabyan ka. Maudin da ito apanagawid mo itinaladaw, ha? Nag-research siya nga ron. Anya kayo matan. Ha? Didak pa'y mawawatan man. Vina, mabit lang! Di na kong ingkas kaso. Talagang adda sa bali nga ugali ti anak ko. Lakay, namin ano anakitak ti panagbakbakwar ti anak ta. Madanaga na. Ha? Apa yan ba kayo? Adda atap ko. Amangan numasikog ti anak ta. Anya? Tinat-atapon mo. Overthinking ka man ako na akon. Bakit? Saan ka niya kasta? Sa bali nga rod nagparparit na kanya. Dakkel, ti pa nagtalag ko iti anak ta. Nagkari, adi pala makinubnubyo. Taadal, ti pangpangruna na. Ibagam tagpaiso kanyak, Vina. Masikog ka kadi. Saan mo't, nanang? Ang pudno ka kunak man. Anya ko mga itipod no, katawan mo't.
Sa anak mo tamasikog. Oh, aglangan kay ti klase mita. Ha? Apay? Basta aglangan ka, tadda pa pananta. Makita mo, pudno ti atap ko, Vina. Masikog ka. Sorry, Nanang. Asino ti ama ti sikog mo? Ekwa. Jay may sa akaadalak, Nanang. Ano? Kasano da ito yan? Fourth year high school kayo pa'y laang. Ay na, unay kamutan, Vina, anak ko. Sorry, Nanang. Nagayatak laang mat. Nung ubing ka unay, anak ko. Di ka na nagpampanunot matan. Saan da kami kumapagsinaan iti boyfriend ko, Nanang? Ay, atag tinobyo. Bingpay Davi na kan Alfi, tapos pag-asawaan tayo ida. Well, nga raw na. Gaming kasalungatan. Masikugan ti anak may. Pagkadalan tayo pa ida, kat intun makaturpos da, sa tayo ito ida pagkasaran. Ang kasalong ti anak ko, kapsa. Masikugan. Kasano nga ro da makalpas da iti panagadal da, nagdinadan. Alaman, kaya mga nagsasarunon to dagiti anak da, nagdinada. Ah, ang Lakay, di mo ipilit ti kayat mo. Kabsat, no kasta ti kunam, awan maaramidan mo. Ngamdenggan tayo kumanoan niya mo, timako na dagiti upin. Nanang, tatang, jak kayat nga agsina kami iti nobyo. Ura siya. Isuwa please, tatang. Agdan na kami ka ni Vina. Saan nga ro da mabalin? Apay di ka makaawat, Alfi. Basta, kahit kung agdan na kami ka ni Vina. Saan na mabalin ko lang? Di mo ipilit, ti kayat mo. Vina, agriin kan, aldawan. Vina! Awan mati anak ko dito silid na. Nakalukat ti cabinet na. Awan dagiti kawas na dito eh. Lakay, awan ti anak tayo ti silid na. anya. Napalandangay. Tsaka mo, awanin dagiti kawas na. Ang iya. Kapsat, adda ka di dito iti anak ko. Awanin dagiti kawus na. Pimanaw ti anak ko. Ha? Ni, awan dito'y kapsat. Nukas na pati ti anak mo nagtalaw ba? Wen, kat amok, no dito iti ayan na. Kinapuno na. Pati ti anak mi nagtalaw. Anya? So nga, burido kami iti asawa. Kasangsangpot mila ng sapol kan kwa nang awan na sapulan may. Kasano da ito yan? Ay, basol ti anak yun da ito. Sinulisog ng tumot ngamin ti anak ko. Kabsat, saan kumamat akas ta ti panagsasaom? Awan kumamat ti pabasulan tayo. Taagpada nga agin inayat dagiti uping. Basta basol ti anak yun da ito. Sinulisog na ti anak ko. Bastos na dya tao ah. Ala, baybay amon lakay. Dito'y ti imbaga tinagdamagan ta lakay. Dayto'y ti numero ti balay. Ala, agtok-tok ta. Adda kumati anak ta dito eh. Anak ko, agyaman ta nakita dakan. Agawid tayon. Nanang, jak kayat ti agawid. Naragsak kami ka ni Alfie dito eh. Isa palubusan da kami kumanagdan na. Umanaw tayo niti pag-abangan nyo. Sumapul tayo tinapimpinta sa pagnaadat nyo. Ha? Agpaiso, tatang? Lakay, apay akas tamit yung ibagbagam. Bakit? Palugudan tayo daan. Ito tamti kayat da. Tadarigrigat no pagsinahan tayo da. Ang mga no agaramid na pa itidakas. O alabi na. Ibagam ka ni Alfie. Tapumanaw kayo nito eh. Magsapol tayo iti sa balya pagnaadan nyo. Talo ije balay. Sigurado, ariribukan na kayo ti inan ni Alfie. Iso nga aglamang kayo anak ko. Tigunam, saan ka masapulan, Alfie? Ha? Tatang? Talaga akong sintidor dagiti dadakil tinubyam. Ha? Agawitan!
Jack kayat. No di mo kaya ti agawid, isardeng kong timangtad iti allowance mo. Agsardeng kamutan nga eskwela. Anya? Isungag pili ka. Divina, uno adal. Ni Vina ti pilyat, tatang. Kasan mo ngay? Saan ka na ag-eskwela? Kapilitan Tadinak mo tin ikan ni tatang iti kwarta kapagadal ko. Sapay masalsadutak mo din nga ag-eskwela. Agtuloy ka Tadadanan kan tatang mo amang paadal kan ka. Sayang. Nagriga. Marigrigatan akon. Makapasadut na talaga. Masadut ako nga ag-eskwela, tatang. Nagrigat mo ti ag-eskwela nga ada baby na. Sayang ti panagadal mo, nagsardeng ka. Adda kami mo't kaninanang mo, ang mga awir iti anak mo. Basta man jakon. Nabannog akon. Jakon mayulot ti ag-eskwela. Anya? Tagay saan na kayat ni Vina at ag-eskwela. Sikat ipagtuluyan ni nga agadal, Alfie. Agpaiso, tatang? Uy, basta igad mo ti agadal, way. Uwan, tatang. Ikarik. Di nakmut nga minon kaya't apagadalan ni tatang ko. Tanaupay ka no. Gapo iti inaramid ko. Bayan, nakamenti mang paadal kan ka. Alfie, agpa-share tayo man mo ti anak ta. Agrevyo ak ita. Pasensya ata busy ak. Amumat nga umadanin ti panagturpos ko. Kastala ka na yun nun. Awan oras mon kada kami iti anak ta. Maawatam kumamat Syakla ka na yun ti mga awat kan ka. Manjakon, nabannog akon. Papanam, kat graduation di asawam ita, Vina. Ada importante apapanak nanang. Diyak makadaray ti graduation na. Anya? Ikuyog yun ti anak mi. Tada kayon ti mapan iti graduation na. Ada importante apapanak. Kablawan na ka, Maro. Nakalpas ka niti panagadal mo. Congratulations, Alfie. Agyaman ak, nanang, tatang. Ay, ayan ni Vina. Kuhan. Adda na panan na, baro. Hello, Vina. Ayan mo. Agawid ka kuman. Ur-urayon da kadagiti agamam. Agawid ak tulang no pimanaw ni Alfie Balay, nanang. Anya ka din da itang ibagbagaman ako. Saan ko ngay ayato ni Alfie? Adan sa bali ngay ayato. Anya? Saan ay apagsasaritaan tayon ti kasaryukin ni Alfie? Ngam apay akastanag kan ti bagbagang. Adan sa bali akayat ko pakiasawaan, nanang. Anya? Ngam addan anak yun. Kat anak milata Basta agawid ak tunawanan ni Alfie Balay. Kat ikuyog kong tumutan nga agawid ita ti lalaki pakiasawaak. Anya? Di ka kadag pampanunot, Vina. Didak mabalin apilitan ang mga yat iti jakon ay ayatan tatang. Sana mabalin ka raramidag. Pinagadal min ni Alfie tap numaadaan iti trabaho. Kat ada pang biyag na ka na kayo iti arat mo. Ngam kastakit din tararamidag. Jak nga ruday ayatanan. Sa balin ti kayat ko ita. Agkasal kayo kan ni Alfie. Pagsasaritaan tayo ti panagkasaryaw. Manjak! Ni Michael ti pakikasara. Anya? Awan mabalin ko. No talaga di na kung kaya't ti anak niyo, nanang. Ay ayatek ni Vina. Nganjak mabalin ngay dal ti bagikan ko No di na kung kaya't. Basol ko matit di. Ngamin, nagkurang ang iti panahon ko Hindi ka dadalak pa Saan nga umdas arason day ta? Talagakit di asaan nga pampanunot day dyan nga anak ni. Di nala pampanunutin di anak nga ang apektan. No pa'y kasta nanang. Jaklat abay-bayan ti anak ko. Numanugot kayo. Alag ti anak mi. Pagsaritaan nyo anaimbag day takin ni Vina, baro. Di mo mabalin nga alaan ta anak ta, Alfie. Agdalin na adi ti poder ko ni baby. Agpakpakasya kiti maudi akong daway. Barang agbaliw pa iti pagnitin. Urnusan ta kumati amin kadata. Awanan ti rumbang ornusan ta, Alfie. Tanapilitot tagsublikan ka.
Saan tamot lang agbalin ang naragsak? Iso ala dingitat. Anyat plano yo andwa Vina, Michael. Ikasarnak ni Michael, tatang. Uwan tata, ikasar ko ti anak yo. Sige. Pagsasaritaan tayo nga Ruden, ikasar yo. Diyak kaya ti kada ti anak mo di ti balay, Vina. Anya? Kunak man no kunam nga ibilang maapudno nga anak mo. Kung kunak lang rajay, ngam jak pa kan ano ti anak mo. Tas saan mo ta nagtaon kanyak? Anya? Ibagam ka na ng kantatang mo, taiwanan ka ti anak mo. Wala saan? Itad mo, itipundo nga amana. Kaili ko ti anak ko. Basik pa'y une ama isina kanya. Diyak kaya't amaya dayo iti sidong ko. Makamu ka. Basta di mo namnamaan, ama ipatid ko ta anak mo. Tas saan ang nagtaod kanyak? Michael, kaasi ti anak ko iti bangi rasilid. May ikawa ama isina kanya iti pagturugan. May mayat mo't lang na may sinan kan ka iti pagturugan. Sana nairuam ti anak ko. Kaasi ngagsangsangit. May ruwam to kunak mo. May kakit eh, tapno maadan tamad tan iti anak. Jay anak ko. O sino tinapatpatid ka? Di anak mo, ano siya kang sawam? Agpili ka. Tanupilyam ti anak mo, nasaysaya at lang agsinatan. Anya? Kumusta ti panagdenayo iti asawam, Vina? Mayat mat, tatang. Mayat ko nam ngam apaya naliday ka. Kung apayakin mo tong ka, anak ka. Tatang, Kapta problema? masya na kiti anak ko, tatang. Ngamin, saan ama ibilang ni Michael kaspudno nga anak? Kanayon na abukawan. Iso akabutang ti anak ko. Aniya. Daytan ti ibagbagakken ka. No kastamot lang, alaan milangan ti apo kumi. Pag naudam ni tuyay. Dua kami iti anak kong agnag dito'y tatang. Tapanawa kon ni Michael. Anya, Sina akon. Napukawan ti panagayat ko kankwana. Gapoy ti aramidan na iti anak ko. Naing pag-oras mo, Vina. Umay ko kumasarong karan ti anak ta. Ala, sumarot ka, Alfie. Nasayaat mo taimay ka. Nadamag ko ngamin ti kadayo dito eh. Iso ngay maya. Mabit lang ha. Ayabak ti anak ta. Mapana kong Vina. Kat atoy, mangtudak iti suporta para iti anak ta. Agyaman nak. Di ka madanagan. Tadyak agliway amang tid iti suporta para iti anak ta. Kenwon kaya, itid ko di invitation card para iti masungad akasarmi ti nobyak. Ha? No kasta? Agkasarkan? Wen, kat maawis kayo kadananang kantatang mo. Kasta ka di. Kablaawan ka nga rod, Alfie. Agyaman na, Vina. No maminsan, adalat ta dagiti bidot wano kam mali ang desisyon, maiwayat tayo itibiyag tayo. Nga madalat tamat ti maita dagundaway kada tayo, tapno ilintag tayo ti anyaman, ang nagbiddutan tayo. Alagagayam di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Biyag ti tao. Anya ka matan, Willie. May salatawon tinapalabas manipod nagkasarta. Ngamitakas ti tara maidam kanya. Paawanan na ko, Masandra Bakada.
Jack mo ting gagara Dayjay. Anya, amom ka di dayta nga ibagbagam. Jack mo ting gagara pasakitan tirek nam kada. Wanan kakit di bain. Kay basan tinaramid mo ang nagbabae. Ibagam ti kasta. Apay, anyat pagkit kita am kanyak. Awan na muna. Saan matakas ta, Sandra? Awan pusom. Managing bubukod kakit di. Bagim lang di pampanunutam. Di mo amo panunutan ti pakasaktan tirik na ti asawam. Nagsakit na talaga panunutan, Duray. May sala ang atawan tinapalabas. Manipod nagkasar kami. Ngamita, namwak nga agsinsin narak dagayam ka ni Alice si Jaili. Ay, unay mata ni pare Willie. Hindi na ka man la pinanunot nga asawa na. Uwan nga rod. Nagdagsan ti baruto ko amang pampanunot asa anak nga umdas para kan kwa na. Iso ang nagbabae. Pakawanam latan. Parang agbalbaliw. Dako namat ang nag-promise asaan nan nga ulitan. Duray. Ang aramidan ng tumanan. Ay! Ikam kiti pagnakman na. Uwan na. Ika ka talaga iti pagnakman na ulitin na tinaramid na. Hello, Clarice, kanakan. Nakaawag ka mat. Uwan, auntie. Apay, kasla napuyatan ka. Agsuysuyab ka mat. Saan lang akasla? Talaga na po yata ng auntie. Nanya kumamot ti pakapuyatam ngay. Napuyata na, gapoy di pa nagapapa naman ang Sandra kan bayaw Willie. Apay, anyat nagapaan da. Itaman pay. TJ man ngamin abayaw ko. Saan ama kontento ka ni manang ko? Nagbabae, tiwanan baing. Anya, ay unay matenday ta bayaw mo. Apay, gwapo ayaman ni bayaw mo. Saan mat akas ta unay ti kinagwapo na? Ako mat tanita panawan. Uray awan itsura na. Maarami dalat na tiyag babae. Sa bagay matkit di Mala, sapay kumangarod tagbalbaliwan ni bayaw mo. Itatanaamwanan ni manang mo ti inaramid na. Sapay la kumaa, auntie. Nakaluto akong manang Sandra, mangantayon. Manumuton nga aldaw akaslawan kanis mo amangan. Amangan mo niya pa'y ti mapasamak kan kaya ti kasta nga aramidam. Ayabang nga rodan ni manong maawili. Sa dino ka niti ayan na. Aday jayan tilugan na, madama ti repair na ading ko. O sige, umuna ka na di kusina manang. Ayabak ni bayaw tamangantayon. Agyaman ako na ipakait. Gako tamarik na ka napakawan na ko. Ay, nasakit tirik nakgapoy ti inaramid mo kanyak. Ngam gaputan na laos ti panagayat ko kan ka. Napakawan ka. Ikarik, iti ka ano man. Saan ko nga ulitin pa'y. Naamiris ko, bidot ko dahil nga naramid ko. Ay, Ayatan ka unay-unay. Nasulisugak lang iti dahil nga alis. Ngayon kasi tinakunak. Iti ka ano man. Sana na maulit pa'y. nasayaat nga ron no kasta. Katsapay la ko mga ron. Tanapudno ka iti dayta nga imbagam. Madlaw ko kasla nagmeti pa nag-isa mo ita, Sandra. Si kakit dimat, tila madmadlaw mo. Sigurado, okay na kayo ng asawa mo. Wen, Duray. Pinakawan kon. Nga oray nasakit lat na tirik na. Kasakadi? Kanuan pakawanam lata. Andan to latamit ati gundaway, ama punas dahil sa sakit tirik na. Normal day ta asawam kat nga rodjay tao. Ay, Sapay la kuma, tagbalbaliwan ti asawam. Anya ti kunam pare. Aging gaita kitagsarsara kayo bailaga ni Alice itilimat. Hapon pare. Hanggang ba nga sila. Di mo kumamat ibagbagay ti sa balay ha? Wala kan pare. Saka mo ka. Kaya mo ni bakit mo kat nagbalbaliw kan. Hanggang saan pa'y gayam? Kahit ko nagbalbaliw pare.
Jakmat ka baalan aliklikan ni Alice. Ngamin, isutid damo ng ayat ko. Sakbaya nagkalaysa kami ka ni Sandra. Diyan ka muna niya tibagakan ka pare. Panunutan ko mamat yung asawa ma. Ini kan na kalang arutan iti kung daway ngagbalbaliw. Kan napakawan na ka. Ang arami dan maglata. Tinapatag, saan na nga mo pare? Nasam ka talaga iti babay. Sipon pay. Aklo na pare. Gapo iti kinaasam ko iti babay. Gusto akpekit din ka ni Clarice. Anya? Sino mo na naklaris na ita? Day ipan ko ha. Kamsat ni Sandra. Nagsiksing amin. Nagpigsa ti apil na. Iso adjak malapdan ti bagik nga gusto kon kuana. Unay ka matan pare. Diyan mo. Huwag pampanunot ka pa lang. Munusanan. Masigurado nga digos ni Clarice ito madaptama. Iso nga ikargat dahil ito cellphone ko dito banyo. Lingdak, tapnosan naman law. Ala, yung video na. Nagka na siya nabiyak. Awanan kay tibay na lalaki. Bastos ka! Clarice, pangasim, gusto ko man. No saan anatag nag-cellphone? Diyak pa yan mo akas na tiyan aramidam. Una yun dahi taki na demonyo ti panunot mo. Bilang ka manong ko. Ngam kas takit din tiyan aramidam kanya. Pakawanan na ko ma. Diyak yung gagarata jay. Hindi pa lang kat nakarik na. Iti ayat kan ka. Iso na aramid ko rin jay. Awanan kay tibay. Sige, tungpal nakaginggat mo maka. Basta pangasim ha. Di mo ko man ibaga kay Sandra. Ngamin, sigurado apagtalawon nak dayjay. Ay, saan ko nga ibaga iti kabsat ko kunam? Bastos ka! Saan ka may karing iti kabsat ko? Awanan kay tibayin. Ulbod ka, Clarice! Anya, siyak pa iti ulbod. Kandi siyak kawanan ba manang? Naglaing ka nga garami diti istorya. Amok kan mariknak anapudno ti panagbalbali ti asawa. Ngamita, yaramay dam iti istorya. Manang, sa anak nga gararami diti istorya. Puno matibagbagag. Kan may sa, awan panggap ko nga garami diti istorya. Tatno lang ang dadaalag ti relasyon yung agasawa. Naglaing kan? No ti panagkunang kat sikat ti kanunungak. Gaputa sikat ti kabsat ko. Nagbidot ka. Iso pumanaw ka diti balay. Pumanaw ka kat di kan agsubsublibay. Manang, panunutam kumamat nga kabsat na. Ngapsyak ti papanawam. Sana nasayat nga asawa ni Manong Willie. Di mo man pagsawan ta asawa kiti kasta. Gaputa nagbalbaliwan ni Willie. Ala, pumanaw kan! Ay, diyan mo niya ti ibagakan ka mare. Duray. Kinasalitam ko maida nakasango adwa. Sana ti kabsat mo lang ti pinagpapasam iti pungtot mo. Kabsat mo ni Clarice ng pinagtalaw mo. Ay, di ka ko mamasay riti bagak ah. Damag ko ng agsinsinaraklata nila kay mo ni Alice. Ha? Agsinsinarak da ka no iji ili. Saan lang amay sa tinakaibaga kanyak iti dayt na. Ay, nagado. Uray ni Ben. Isuti ko na dayt ta kanyak. Anya? Iso, posible na aramid na tikas na tikabsat mo. Gaputan na sa iti babae ni Willie. Di na siguro nalapdan tirik nana. Iso ana aramid na tikas jay. Nga alaan iti video tikabsat mo. Kabayatan ti panagdigos na. May sakamat. Agayam ta. Imbes sa tulungan nak ng kastakit din ti bagbagam. Unay kamatan. Awampay na sayaat mo't. Anya? Malag nagkan dito'y balay. No pinagtalaw na kagaya man ti kabsat mo kanakan. Agyaman ako na kada kayo, auntie. Mala, huston day tapan nagsangsangit mo, Clarice. Mangan kakit di kag bisbisin, wan. Diyak pa'y mabisin, auntie. Agyaman ako na, ha? Noawan kayo. Diyak mo no sa dino ti papanaga. Kaputa pulos mata dino kon mapakawan ni manang ko. Talaga gimura kanya ako. Awan ang yaman na.
Awan sa baling agtitinulong no saan ada tayo. Hagsardang aksapay na nga agadal. Anya, Diyak ka bala na pagadalan ti bagiik. Ngamin, awan matanti kabsat ko at tumulong kanya. ay di ka sumardeng, tasyak ti makamukan ka. Tumulong nga ka mang paadal kakaanakan. Anya ka din dito mararamidam. Tunggal agawid kay ti malam na bartek ka. Anyan ti parikot mo. Saan ko mo daw dawatan kan kati kwarta ngay gatgatang ko iti ara ka? Anya, unay matan day tang ugalim. Umanaw ka man iti sang wanak ta mga numatungpa ka. Umudpudot ti ulok tunggal makikita ka. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, takasta ka matan. Saan kan ngay ayaten iso akastuyak? Mawatam! Anya, Sipot pay! Awan ayat anariknak kan ka. Napilitan naklang anang ikalaysakan ka. Ngem saan ka nga ay ayatan? Ngamin, aging gaita, ni Alice pay lang tada iti puso kan panunot ko. kalpasan ti amin ang nagbasulam kanyak. Pinakawan ka ngam kasta ti bagamita. Aglablabas kan! Nati pa nagkunamgot itulok galatan atong tungpaan na ka. Nagpidot ka. Ne, apay day tarupam, kumare. Nanano ka? Ko, Gimisit mo taglawlaw ti matam. Jakon maanusan tararamidan ni Willie kanyak, Ben. Ha? Kanayon na kapagpapasa ni tipungtot na tunggal mabartek. Kanayon na kasto'y tararamidan na kanyak. Iso kasto'y magtanti nagbanagak. Ano mare? Ti kasayatan nga ramidam, sinamon ni Willie. Siya kung ti mangipagbagakan ka. Agkumpare kami. Iso nga amok amin, dagiti ramidam na. Ibagakan ka. Hindi na ko makagura. Uray ladwa ti babae nila kay mo. Malaksid ka ni Alice. At dapay ni Marjay. Alice, Ganmay sa jay naramid ni Willie iti kabsat mo. Apanggap na nga alaan iti video. Kabayatan ti panagdigos na. Pudno day jay. anya, Nakunak daytan, kaputain namin na lang kanyak. Nabayagan na pang panggapag nga ibaga kumakan ka, mare. Ngayon dito mo't agranra na. Nakaasi jay kabsat mo, pinagtalaw mulatan nga awan mo't baso na. anya. Iso nga tatanam mo amon. Magpanunog ka na yung bagmare, wan. Napatpatag jay kabsat mo. Ngayon jay babaero nga asawam. Di na ka mura jay nga ipatag. Nakaululi magkamanen, Clarice, kaanakan. Ha? Ay, kuha ate. Pampanunutag lang kami ni Manang kuha Sandra. No, kumusta nga tamat din? Ay, kumusta na nga tamat din di asawa na? Kaya't ko kumati sumarong ka rin balayda. Nga panagpunakat sa nagpayaan na pakawan. Mala, di mon panunutan dayta. Dikit di pa nagadal mo ti panunutam. Saan mo apilitan ni manang mo apakawanan na ka? No saan pa'y nga ita? Ang mga nadan tulat tamit, ah? Kailiw ko matanti kabsat ko ante. Kasla saan ang mailiw kanyak. Ngamin, manumatan na bulan tinapalabas. Ngam dinak man labiniro. Sa pulan na kantulat taday jay. Kung naktumad kan ka. Basta ti panunutam. Ti panagadal mo pa'y laang. Awanan ka iti pa inwili. Talaga nga iti uray ka anuman saan kang nagbalbaliw. Ne, anya dito nga pagbagamon. Di ka nagintindi. Amok amin ang dagiti limlimad mo kanyak. Agasam day ta. Kunak no ni Alice lang ti babaim. Namadapay kaya magnagan iti Margie. Anya? Apay, asinot na kay baga iti dayta ken. Sana na masapul pa mamam na asino tinakaybaga kanyak. Agsina talangan. Total, awan mo't anak ta. Iso na lakalaang para kadatat agsina. Anya? Syakti ka rito iti sina? Ay, wala! Tay talagayam, hindi pa'y lakuma ah. Anya? No adaman ba nagapagbababawyak aging kaita? Iso ti panangikalaisakan ka. Tandaan am dayta. Gapula ang iti kinababairom. May bagamon ti kasta kanyak. Sige, agsinatan. Pumanaw kan kat saan ka nagsubsublipay. Agdadan na kayon kadagiti babaim. Total, dayta ti kayat mo.
Nawayakan! Napanugak mata na mga awat kan ka! Okay, fine. Kung naklakit din no sino ti bisitak. Kayumat gaya, manang. Ading ko. Manang, apay kastamat ng tilangam. Okay, aklang ading. Imayak gaputa kayat kakasarita. Pakawanan na ko ma. Kapwede pa ng papanaw ko kan kaidi. Awanan day jay, manang. Kan maysa, napakawan kan. Maawatak matirik nam. Gaputa asawam kat nga rod ni Manong Willie. Pakawanan na ka. Pagbababawyak ti naramid ko. Jaklem pagkarob. Timat gayam asawak ti dakas. Sana si ka. Iso ti insaksakit ko. Jak pinanunot nga agkabsat ta. Napatpatag kagayam akabsat ko. Ngam ti asawak. Husto kay ti day tangay bagam, manang. Gaputa ti agas tawak at mabalin nga agsina. Ngam ti agkabsat. Uray mamin ano nga agapan. Agkabsat lata. Awan sa bali nga agtinulong kan agsin nakit. No saan adatan. Pakawanan na kaading ko. Sapay la kumataikan nakpa iti gundaway a bumawi kan ka. Ado ti nagkurangak. Isasul nitak dagita. Mana, Agawitan ni Jebalay. Kat iti kaano man. Saan ka napapanawan pa? Ti kabsat tayo latta nga ure at saan na pagkikin na awatan. Alaga gayam di tanti nagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyang di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, ket Diyos tagngina kada kayo amin. Biyang di tao. Leia, ingkag purchase no malam tani. Naibusan na giti tagila ko tayo. Dagasan na kanto ni uncle mo no malpas ka. Wenanti. Agilista ka nga rudan ka dagiti gatagam tapno awan malipatam. Jay itlog, ingkanto mangalay jay bangir a pwesto tanalaklaka ijay. Mangala kanto pa iti bagas ken Diyos, ha? Di mo liplipatan, ta isuti mabili ita. Wenanti, tandaan nak amin, kan nakalista pa yan. Maala nga rod, i-text mo to ni uncle mo no dandani ka malpas, tapno adda ka duam amang bagkat ka dagiti purchase-am. Wenanti, o sige, mapanak nga rodan, tapno makasubli akadagos. Na-i-display ka din dagiti pinurchase mo, Leia. Adapay na bati abasit, anti. Husto pa'y laday ta. Bilangam tinapaglakwam ta isarramon ti store. Agalas jesan. Inton bigat tumanan. Wenanti! Ay, makabandog matikas to eh. Nujak la pampanunutan at tutulungan nila ni manong ko. Babaan ti libre a panagyan na dito'y balay da anti. Nabayag ko man ang nagsapulak iti nasaysaya at pagtrabahuan. Ay, jadaktakal ko mabasit ti sweldo. Tap na makaurnungak mat. Tap na danto ko mapagadal ko. Sana ba na? Mamati ak nga danto mo tinasaya at mapasama kiti biyag ko. Agawa akiti. Tap na makainan na ak matat. Anya day chayan. Lumani bagmatan di kahit di tababa. Ay, anyamatan. Alas 5 pa'y lang iti parbangon. Yung kaslariri ang daman ti taon. Nasipngat pa'y lang ijerwar. Bumangon nakman langan. Nakagluto. Taos tondo na makaawit ni Manong at kapoy ti tsutin na. Kat makapangan pa'y sakpay amaturog. Yeah. Ilukat ko dyan store. Pakikititan ton kabayatan ti panaglutom, ah! Wanangkal! Sige. Sapay ko ng agdigosak na malpasa ka makaluto.
Wow! Ado tinaglakwak kita. Ay, sigurado, nalawa man ang tiisam ni auntie no makita na ti koleksyon. Ni Mercy agayim ko ti umawag. Hello, friend? Hello, Leia. Anya ka matan. Nakaupat ako nga awagan ka. Ngam apay nga italasong bata. Ay, pasensya kan, friend. Kalkalpas ko ngamin ang nagdigos. Tsak nang nagtiawag mo. Okay. Ay, gayam. Kaya't mo ka dito, bro. Jacob sa tibos ko. At birbirong itikadwa na amang bantay dyan na. Dakal ka nun isweldo. Basta maasikaso na imag-jobing. Ay, kaya't ko, friend. Ngam, awampay mo't passport ko. Amangan no rush mo't dayta. Saan? Taimbagak mo't ngawan pa'y passport mo. Kat uy, linda ka naman kaguray. Kasta ka di. Ay, sige. Rugyak nga rin nga si kasuan ti mangalay ti passport ko no bigat. Diyak pala ibagbaga kadaan ti. Uray tatalo apulan ana ornong titangdan ko kadakwada. Umdas mat siguron day dya gastusa. Ano nga iti arason mo kadaan ti kan uncle mo? Ibagaklatan ang day off ak. Kan mapanak gumatang iti personal agamit ko. Uray ta itaak lang ag day off. Palubusan takmat siguro. Sige nga ron, friend. Baliwan tayo man ang sarita. Bye! Bye, friend! Ay na, nagato ti tao. Imbaglakit din ta intulok na ti walk-in nga aplikante. Ano sa kunda aguray? Tapno malpas kumatlang ita ti biometrics. Ni, siyak matgaya man ti next ama verify ti papeles na. Madlaya, masapol ayapan mo ti papeles mo di munisipyo. Ta ipa-clerical error mo. Ta di apelyedo ni nanang mo iti balasang. Katsan nga match dito yung birth certificate mo. Ha? Ay, kasta ka di. Apay nga ta. Kadya lang i-register kan ka ati nagkamali. Iso ngayon ka ipasimpa. Tapno makala ka ti passport mo, okay? Ay, sige, sir. Thank you. Ay, awan. Next! Diyan kang sangbot no mapanak pa na di munisipyo. Sa apay traffic. Agawid akit din. Hada kan, Leia. Ingka magana, no di ka pa'y nangan, tasublatan nakagbantay dito store. Wananti, uriin kay aginanan, ta siya kung tagbantay. Mga laktulatan iti kanag no mabisinak, dito yak istora manganan. Mala, sige ti baka mo. Inakpay nga ron agsagana, tadalakad ko. O sige, auntie. Leia, agawid na kita tayo naksarong karandanan kandag iti kakabsat ta. Apay, awan trabaho mi tama, no? Nag-resign ako, tas imang putin dya visa. Inak umiliw pa'y kadananang sakbay ti flight ko. Ay, kasta aya. Pakitid mo tuman nga ron ni nanang dito akwarta mo. Ha? So, paya gastusan da ija balay. Usarak ko mamangalay ti passport nga. Ang damot problema sa birth certificate ko. Ituloy kong tulat atag-apply no makaurnungak ton. Hala, di kagda na gading. Tano makaurnungak. Tulungan kan to mga gabrod. Ay na, agyaman manong. Ikumusta tulangan ka ni nanang? Wen, ala, inakaroda na din ka. Tapno masangbot ko ti last trip nga agawit ije probinsya tayo. Agmanok nanang. Ay na. Kumusta ka wen ngay? Pasensya kailangan, no itakla na kaawit. Agarup 5 bulan mo tan, manipod na udi apa nagawid ko. Mawata ka na ko. Numan pa isan ka makaawid. Agsang pumalat at ikwarta nga ipaw-paw itmaw. Kastamot na ni ading maw. Tamanipod na tay ti amayaw. Na kayo na dwa tinagbali na katulunga ka mangisaksaka diti panagbiag tayaw. Katagyaman na kiti apo. Tanadaan na kiti anak kakaskada kayo. Nakasingsingpet kayong anak ko. Ala ni nanang. Di da kayo mabalin na baybayan. Ayaw gayam. Umadanin di flight ko. No makaurnungak, ipaw-it kunto. Ta ipatarima nyo ti barong-barong abalay tayo, ah? Ay na, anak ko, agyaman na ka talaga. Kat ikararag ko asapay ko matatarabayan na ka tinamarswa. Kat agbaligi kay danyaman nga rapaak mo. Agyaman na ka nanang. Ay, ungayam. Ayan dagiti daduma kakabsat ko.
Nangrugin ti eskwela da. Kat Sabado kan Domingo lang adada dito balay. Ah, Nagadayo mga minti mapagpag na. Iso pinag-dorm ko langan ida. no kasta agmay-may sa kayo dito balay. Ay, amukon. Motor tulat tanti umuna agatangan tayo. Tapno saanan nga agapang dagiti kapsat mo. Ikadan to kadwayaw. Mala, si Katimakam mo. Ay, kumusta gaya man daan ti kan uncle mo? Kan jay adem, kumusta matan? No umawag ngamin kat saan nga gistorya? May atlatamot ah. Ang dalatamot may istoryada ah. Takurang mati may tultulong ko kadakwada nanang. Ano niya man ti mangmangagyo kadagiti kakabsat dante. Baybayan nyo latan. Adan tumot aldaw. Ada tayo ti makatulong kadakwada. Leia, nalpasan ti talo tawan na kontrata kay Jabron. No kayat mo, ag-apply tayo dyan Japan. Adam mo kapag iskwilan ti Japanese language ija ili. No makapasata, makapagtrabaho na to ija Japan. Ay na, sapay la ko friend. 6 years mo nga trabaho ka daan tin. Nagpabalat na ti sahod mo. One pa day off mo. Kan all around ka pa eh. Wen nga rod friend. Isungawan urnong ko ta nagbasit mo ti sweldo. Kasaritam to nga rod idan. Agpakada kan. Ibagan ti agpaiso kadakwada. Wen Mercy. Pasaok niya ti madamdama. Kat ibagak ti plano ta nga ag-eskwela. Sige. Kat namnamak at akdaram mo ti arapahap mo para itibagim. Saan ati kayat dalaang ti masursurot? Wen friend. Kat agyaman akmanan. Auntie, Anyat ibagam, Leia. napagnumuan mi itigayim ko ani Mercy nga ag-eskwela kami iting Japanese language. Kat agpakada ako man. Anya? Asino nga itinamnamang nagbantay dito isto? No agsasao ka, kasla nalakat agbirok iti kasukat mo. Adamot ni Insan Marie. Ure tawan trabaho na, auntie. Mabalin siguro nga isupay lang tagbantay kabayatan ti panagururayo iti kasukat ko. Ay saan? Surwan nakit din nga antem. Kan maysa, agap-apply ti anak ko. Kasanun no makapasa iti interview na. Saan asika ti pakadadaalan ti plano na? Auntie, No kayat mo di ag-eskwela, agbirok ka pa iti kasukat mo. Ken isurong pa'y iti trabaho na dito ay sakbay a pumanaw ka. wan auntie. Rumwarak ko maigatag kita kami ka ni Mercy. Mala sige. Basta di ka agbaybayag, taado ti agkata iti malam. Leia, good news. Imanugot ni Sally amang sublat kan kangaglakoy gestor ni Antim. Agpasyudad ka no inton bigat. Awit nanto ti gargaret na. Ingkat tolatan sabto ni Japaradahan ti bas. Ay na, maragsakan na friend. Kamaudyanan na. Maaramid kunti kay kayat ko. Thank you, friend. Awan anyaman na. Ay, adan ti maestro tayo. Ay, wingang paiso. Intay di sango tapno may concentrate at agdengan. Ay, nagrigat magkayam ti sao ti hapon. Oh, adawag mo, friend. Ha? Nangkal ko, friend. Sumbat ang biitan. Uray ta di pa mo tang rugi ti klase. Hello, uncle. Ikaw tayo nakababroad, naglastukan. Nagadwa mi school ko, ngam ita kalaso mo pa. Sorry, uncle. Busy ak ngamin. Nakalas-lastukan, di mo bagay ti umasinsaw, tapalangkwat ka. Umawag ak to no madamdam, uncle. Tamang rugin ti klase mi. Bye. Agong ukad samat ni uncle mo. Wen, friend. Gaputadyak na sungbatan adagos ti awag na itay. Limas tugak ka nun. Sobra matday tang asawa ti Antim. Nalabas mat yung agsasaw. Sana bali? Umanawak to ni balay da antik, Mercy. Mala, paspasin siya am lataidan, friend. Wen, nasanay akon. Kastamot lang ti trato da ni manong ko idi. Ngam, maawatan mi. Tamakipag nanaadla ang ti kabsat ko kadakwada. Numan pa'y tumultulong ni manong iti gasto si Jebalayda. Para lang iti makan kan bills.
Adalat tamakunada si ka. Masansan pa yung istoryaan ka kami kadagiti duma kabagyan mi. Kat nagaalas ti bagbagada. Mala. Lalain ang tangarog ti agadal iti sao ti hapon. Tapno may pasata ti interview. Dahito iti may sa awagas. Tapno makapanaw kan iti poder dantim. Hello, Leia. Kablaawan ka. Naglaing ka talaga. Tapi student kan top choice na kakano di employer anang interview kada tayo. Ha? Punta ka dito, friend? Nakapasa ka? Wan, adak dito yung office ita. Urayan kan tulat ta dito, numalpas kayo dito orientation yo. Nagbid kayo, man. Nalpas ka din ti orientation yo? Wan, katay na. Nagado ti requirements. Apaman ang makasublita ijilita yun. Ipagnakmut din nagiti ka sa pulak a papeles. Sally! Ayan ba? Oh, di Sally yung magbabantay dito isto. Ayan na nga tan. Pampanawan na gayam to istor anak kalugan. Lumatakawan to istor. Takas kanyak day dyan agbambantay. Lakay! Ayan mo! Nakitam ni Sally? Hawanan kayo itibain? Nagalaasan tit suraan nyo at Bakit ako marabyan ka ako nam? Ay, Sally, rumuha ka na. Hoy! Agsubli ka dito, Sally! Traidor ka! Bakit? Ay, tanguston! Apay na kita ba, no? Di mo pundaris, Pumanaw kan! Hawanan kay tibahin! Babaero ka talaga! Pati para bantay ti istor patusam! Arsab ka matalakla kaya! Bakit? Pakawanan na ko ba? Sinulisog nak na dyan, babae. Basta pumanaw kan! Di kan pagan-anaw! Aksinatan! Hello, auntie. Kumusta kayon ka ni uncle? Awanan ti asawak. Nabayagan a pinapanaw ko kaanakan. Anya? Apay, nay? Di na maikat ti kinababaero na. Isuasini na akon. Anya? Ganibat Maria kasinsin mo. Masakit ka anakan. Na-schedule ti operasyon na iton malam. Iso na imawag haga. Takurang ti busbusan biya kwarta ka anakan. Bumulon ako may ti kwarta hama. Ay, wala, auntie. Manuti ka sa pulan nyo. Ibagayo, tagpawita ka dagos. Ay, ang yaman na Clea. Nagsayaat ka kaanakan. Si dadaan nakatumulong. Basta lakit di adda, auntie. Kan agkakabagyan tayo. Isong agtitinulong tayo. Pagkawanan ako makanagitinaramin ko, hindi ka labas. Diyak pagarupan. Nanagiti amin akabagyan tayo. Na kayo nga ang kamsat, isinanaan aming tulong iti tiyempo di Riga. Uray nun ako spagak ka na kayo iti kalabas. Sinanaan kayo na tumulong. Sorry, kanagiti amin kayo naramit ko. Ala, husto nanti. Di ka agsangitan, tanapakawan ka yun. Ang yaman ako. Awan at istor ko. Namangkrapin ka, anak. Anya? Nahuyod ko amin na po at istor ko. Ala, di kayo madanagan, auntie. Tulungan kayo amang ibangon manan iti istoryo. Asikaswan nyo pa ilaang ni Insan Marie. Tapnaging bagan.